Malɛ malɛ kɛ run waŋ thiaŋ kɛnɛ cäŋ däär ni rɛ kɔn diaal kɔn nɛy tin te kä line. Mɛ dɔ̱ŋ ci raan ben go̱o̱r bɛ ruac Kuɔth bɛ bi liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Ya, min go̱o̱rɛ bi kɔn diany kɛ jɛn juɔk walɛ kɛnɛ mɛ juɔk ɛn bäkɛliɛn min ca gɔ̱r gua̱n tɛɛr mi te kɛɛl kɛ naath kiɛ gua̱n tɛɛr mi te rɛy naath. Jɛn go̱o̱rɛ mi bi kɔn diany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ bi kɔn kulɛ diany ni, bi kɔn kulɛ diany ni cäŋ in a Bi kɔn kulɛ diany ni cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ juɔkä, ɛ jɛn bi kɔn diany ɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ juɔkä cɛ lar i̱ thiik li̱pä kɛ mi bi ben kiɛ thiik ŋäthä ɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn kiɛ the door of hope. Ya, kɛn kɔn ni kuɛn dee kɔn laŋ mi duŋ tit pal ni ci lɔc a tɛth Kuoth dak koc ni yop kɛ mɛni thaak mɛ luäk nɛy kä bo̱th nɛy kɛ li̱eŋda kɛnɛ dieny-da kɛ riet riak ro̱diɛn kɛ luaŋ yiëëk ni mun gɔaa koc ni diaal ti ci ri cu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen. Gɔaa min ca lar in gua̱a̱th mɛ lat kɛ ni lɛŋ mi ca gɔ̱r kä Joshua cuɔp 3 bäth 1 ɛ wä ni kä bäth 29. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Normal ɛ mi kuɛn kɔn ɛ dee kɔn ɛ jek. Ɛ kɛn kɔn ɛ ben kä jɛn cio̱p 3 mɛ kä cio̱p 7 ci kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ köörɛ ci tuɔɔk kɔr kä mëë ca Jericho ca käp. Cu ji̱ Israel nyɔk ɛ jiɛɛn i̱ kɛn wec mi tɔt mi cɔal i̱ Ai. Wec ɛ tɔt mi cɔal i̱ Ai ɔ wec mi duŋ ti ɛlɔ̱ŋ mi ca ci ji̱ Israel ci kɛn dee cuɔ̱ŋ nhiam ji̱ Israel duundɛ ɣöö cua kɛ wä nɛk ɛlɔ̱ŋ. Cua kɛ joc. Mëë cikɛ ben kɛ kɔrɛ cikɛ ben laŋ ci kɛn Kuoth ben thiec lɛ do̱ ci kɛn mëë juɔyɛ kɛ ci kɛn luɔtdɛ ci kɛn ɛ ben ŋa̱c mëni mëë ci Kuoth cɛ ruac kɛ kɛ nyɔk kɛ ɣöö yɛn bia ku loc kä Ai kä cio̱p 3 bɛth 1 ɛ wä ni kɛ bɛth 29. Cua nɛy tin dee wä lon ɛ wec cua kɛ la̱th piny, cua nɛy kɔ̱kiɛn ci wä nyuur jɔɔr rɛɛk cua kɛ la̱th piny. Mëni mëë ci nɛy tin te nhiam wec cu kɛn wä ko̱r lot ci nyieeny kɛn kɛ kɛn nɛy tin la ji̱ Ai, ji̱ Ai cu ben kä kɛ cu kɛn a kulɛ mëë rɛy duaar. Mëni mëë ci nɛy dee te jɔk wec te ci rɔ tɔ̱w. Ti cop nɛy ti ki̱n 30. Cu kɛn cu lɔ bɛ rɛy wec cu kɛn wec cu kɛn cu waŋ kɛn cu. A ji̱ Ai cu näk mɛn kuääriɛn ca cu kɛp mɛn go̱r kɔ liɛŋ kɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ji̱ Israel ci kɛn ɛ ŋäc ɛn ɣöö dee tekɛ gua̱a̱th mi dee kɛn ɛ joc ni ji̱ Ai ɛ nyɔk. Car kɛn bä dee rɔ rialikä dee kɛ rɔ̱diɛn com dee kɛ kuak kööriɛn rialikä. Duundɛ ɣöö thilɛ kɛ luaŋ mi dee kɛn ɛ luaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mɛni mëë ci Kuoth puɔ̱nydɛ jɛ ruac kɛ kɛ ɛn ɣöö cɛ jɔc cɛ jɔw ji̱n wiaa kä Ai. Nɛmɛ jɛn cɔl kɔn i̱ thiek ŋäth ɛmɔ mi dee ji̱ Israel moc kɛ baŋ te dee kɛn ɛ joc ni nɛy tin la ji̱ tɛ̈riɛn. Bok ɛmɛ mɛ ca li Joshua mɛ ciök 3 diɛn mɛ cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ köör leny cök diaal kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö ɛn köör ɛmɔ kɛɛliw. Moc ni ji̱ Israel kɛ tim mi tiam kɛn ji̱ tɛ̈riɛn. Kɛn tim ɛmɔ cɛ bäkɛ kɛ. Tëëkɛ lo̱l mi cɔal i̱ tap Akor kiɛ mat Akor mi ci ji̱ Israel rɔ̱diɛn wä tɔ̱w thi̱n mi mɛ kɛn wec. Kɛ thok ji̱ Hebrew cɔal i̱ mat rikä kiɛ lo̱l rikä kiɛ tap rikä. Mi ji̱n i̱ guic yɛ ben ëë ci ben kɛ ji̱ Israel rɛy wec kä Ai. Ci ɣöö cikɛ ca̱p köör ci kɛn kɛ la̱th nɛy ti ki̱n 30 ti rɔ̱diɛn tɔ̱ jɔɔ rɛɛk ciɛ pɛliɛn ni ci kɛn la̱th piny mi jak kä ɣöö bikɛ na tiam. Ɛ ca̱p ci Kuoth ɛ la̱th piny. Kɛ ni kɛ gua̱a̱th ɛ bäkɛ kɛ mëë ji̱ Israel rɔ̱diɛn bar ni ti te nhiam wec. Cuɛ Kuoth Joshua wä jiök i̱ nyuɔth wec kɛ jɛn car car ɛ tetdä duŋ. Nyuɔth kɛ wec cu nɛy ti rɔ cu jiɛc kä cu kɛn wec cu ma. Nɛmɛ mi kuɛn kɔn rɛy bɔk kɛɛliw dee kɔn kuɛn in ciöp 3 mɛni kɛɛliw wä ni bɛth 29 nyuuthɛ kɔn ɣöö ca̱p jucä mëë ca joc ni ji̱ Ai ji̱ Israel. Cɛ bäkɛ pɛl ji̱ Israel bɛ la muc mi käm Kuoth kɛ. Bɛ la muc mi bäkɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Jɛn mi wä yɛ kɛ baŋɔ kɛ ɣöö bikɛ tiɛm. Yieth ko̱r ëë tekɛ Joshua ɛ wa car car ciɛ thɛp mi di̱i̱t kä ci kui̱n bɛ. Ɛ mi thil lot ɛlɔ̱ŋ. Mi ca dee cieŋ ala yieth köör ni kɛ jɛ ri̱c ɛ tekɛ thi̱n. Ca ri̱c ɛ te kɔn thi̱n ɛ dee lɛ ri̱t. Duundɛ ɣöö nyuuth kɔn ɣöö ci Joshua ruec cɛ jek. Cɛ ruec ka̱n. Lɛ do̱ kä cɛ juc lɛ do̱ cɛ ka̱n kä Kuoth puɔ̱nydɛ. A Kuoth kämɛ jɛ mɔ ɛn ɣöö mi cieen mɔ bɛ la̱t nyuuth ni kɛn dee kɛ ruec ce̱tkɛ mëë ca ka̱m Moses kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn go̱r kɔn liɛŋ den gua̱a̱th ɛmɛ go̱r kɔn ɣöö bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth ɛ jɛn la juc lɛ jɛ lɛ ŋun. Mi tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ ti kɔn ko̱r kɛ ŋɔaani ti ŋuan. Ti kɔn ko̱r kɛ yiëë gua̱n jiäkni ce̱tkɛ mëë ti nɛy tëë kɔn. Banɛ walɛ juc in bi kɔn ɛ jek, bi kɔn ɛ jek ni kɛ ŋa̱th dan kɛ Kuoth kärɔa. Ce̱tkɛ cɛɛri ci kɔn liŋ ɣɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kui̱c ɛmɔ canɛ jɛ gɛk kɛ pal. Lɔcɛ tɛth Kuoth dak koc thi̱n ɛ yop. Bo̱th kɛ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r ɛ tha̱a̱ŋ tuun ɛ thi̱n dee. Ti diaal nɛy lat nɛy kueŋ te duɔ̱ŋ ŋa̱th ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.